Hujan pertama di bulan Maret mengguyur kota kecil itu dengan lembut, aroma tanah basah dan kopi hangat bercampur di udara. Di balik kaca jendela, sebuah kedai kecil bernama Senja Kopi. Ara duduk sambil memetik senar gitarnya perlahan. Ara berbisik pada dirinya sendiri, "Aku suka hujan, tapi kadang dia juga mengingatkanku pada hal-hal yang ingin kulupakan." Seorang pria masuk. Tubuhnya basah kuyup. Ia terlihat ragu, lalu berjalan ke kasir. "Raka, maaf, apa masih buka?" Ara tersenyum sopan. "Masih. Tapi kayaknya kamu butuh lebih dari sekadar kopi." Raka tertawa kecil. "Hujannya mendadak banget. Bisa duduk sebentar sambil nunggu reda?" "Ara, tentu. Pilih tempat yang dekat jendela, biar bisa nonton hujan." Raka memilih duduk. Ara membuatkan secangkir kopi hitam, lalu membawanya ke meja. "Ara, nih, spesial buat yang nekat jalan di bawah hujan tanpa payung." Raka menerima cangkirnya. "Terima kasih Ara ya, namamu ada di papan barista." Ara tersenyum ramah. "Iya, dan kamu?" "Raka? Raka? Fotografer keliling," katanya. "Ara?" katanya. Raka mengangkat kameranya, kadang lebih sering motret kenangan daripada proyek. Mereka tertawa. Suasana hangat tercipta. "Ara, kamu suka hujan juga?" "Raka, bukan soal suka atau enggak. Hujan itu, jujur, dia nggak bisa pura-pura." "Ara, aku suka hujan karena dia bisa menyembunyikan air mata." Raka terdiam sejenak. "Kamu sering menangis?" Ara tersenyum hambar. "Dulu. Sekarang aku lebih sering menyanyi." "Raka, penyanyi?" "Ara, masih mimpi sih, tapi kuharap suatu hari bisa bernyanyi di panggung yang lebih besar dari kedai ini." "Raka, kalau begitu, aku akan jadi orang pertama yang motret kamu di atas panggung nanti." Mereka saling menatap. Diam yang tidak canggung justru menyenangkan. "Raka, sepertinya hujannya belum mau berhenti." "Ara, berarti kamu harus duduk lebih lama di sini." Raka tersenyum. "Aku nggak keberatan, selama baristanya masih mau nemenin ngobrol." Ara tertawa pelan. Malam itu menjadi awal dari sesuatu yang tak mereka duga. Mereka tak tahu malam itu adalah langkah pertama dari kisah yang akan mengubah mereka selamanya. Di bawah hujan, dua orang asing mulai saling mengenal. Dan mungkin saling menyembuhkan. Hujan masih menjadi tamu. Setia kota itu sudah seminggu. Sejak pertemuan pertama Ara dan Raka. Sejak itu, satu persatu kenangan baru mulai tercipta. Raka menyodorkan kamera ke Ara. "Nah, ini hasilnya. Menurutmu?" Ara melihat layar kamera. Tersenyum kecil. "Aku nggak tahu kenapa, tapi kamu bisa bikin aku kelihatan tenang di foto. Padahal aslinya berantakan." "Raka, mungkin karena aku motret bukan dari mata, tapi dari hati." Ara tertawa pelan. "Awas, bisa bikin baper tuh kalimat." "Raka, kalau itu yang bikin kamu tetap duduk di depanku tiap sore, aku rela dibilang cheesy." Mereka duduk berseberangan di dekat jendela. Di luar, hujan menderas. Namun suasana di dalam kedai hangat oleh tawa dan percakapan. "Ara, kamu bilang suka motret kenangan. Kenapa?" Raka menatap keluar jendela. "Karena kenangan itu nggak bisa diulang, tapi bisa disimpan. Aku pernah kehilangan seseorang, dan cuma foto yang bisa bikin aku merasa dia masih ada." Ara perlahan. "Siapa yang kamu maksud?" "Raka, ibuku. Meninggal 2 tahun lalu. Dia yang ngajarin aku ngelihat dunia pakai rasa." Ara terdiam, lalu menyentuh tangan Raka dengan lembut. "Ara, aku ngerti perasaan itu. Aku juga kehilangan ayahku sejak kecil. Tapi musik bantu aku sembuh." Raka tersenyum tipis. "Dan kamu bantu aku mengingat kalau rasa sakit bisa jadi indah kalau dibagi." Ara menggumam pelan sambil menutup matanya. "Aku suka lagu ini." "Raka, nyanyi dong." Ara malu. "Raka, gak usah nyanyi buat orang lain. Nyanyilah buat aku." Ara perlahan bernyanyi pelan. Suara lembutnya menyatu dengan rintik hujan. Raka menatapnya, tak berkata apapun, hanya diam, namun dalam. "Raka, kalau kamu adalah lagu, aku ingin jadi melodi yang menemani lirikmu sampai akhir."
Ara menunduk malu, tapi tersenyum. Aku takut kamu cuma sementara. Raka menatap lembut. Aku di sini, Ara. Selama kamu mau, aku akan tetap tinggal. Dan begitu, dua hati yang terluka mulai saling mengisi. Tak ada janji, hanya kehadiran yang tulus. Tapi bahkan hal terindah pun tak selalu bertahan selamanya. Seiring waktu, kebersamaan mereka terasa semakin dalam. Tapi seperti hujan yang tak bisa terus turun dengan lembut, awan gelap mulai menggantung di atas langit hubungan mereka. Ara duduk di meja, memandang layar ponsel Raka yang terbuka. Aku kangen, Ra. Masih ingat tempat kita pertama kali bertemu? Diam sejenak. Naya. Raka masuk ke ruangan. Ara, kamu udah nunggu lama? Ara tidak langsung menjawab. Matanya masih terpaku pada ponsel. Kamu belum benar-benar selesai sama dia. Raka terkejut melihat ponselnya di tangan Ara. Tunggu, aku bisa jelasin, Ara. Nggak usah. Aku cuma pengen tahu, kamu jujur waktu bilang ingin tetap tinggal? Raka, aku jujur. Pesan itu, dia yang kirim. Aku nggak pernah balas. Aku bahkan nggak nyari dia lagi. Ara, tapi kamu juga nggak menghapusnya. Raka pelan. Aku belum sepenuhnya sembuh dari dia. Tapi sejak ketemu kamu, aku sadar aku ingin mulai dari awal sama kamu. Ara, aku bukan tempat pelarian, Raka. Raka, aku tahu. Dan kamu bukan bayangan siapa-siapa. Kamu cahaya yang bikin aku berani ninggalin masa lalu. Ara, suara bergetar. Aku cuma takut suatu hari kamu balik lagi ke dia. Raka mendekat, menatapnya. Aku nggak akan kemana-mana, kecuali kamu yang nyuruh aku pergi. Ara menatapnya. Matanya berkaca. Ia berdiri dan melangkah pelan, menghindari pelukan yang coba diberikan Raka. Ara pelan dan dingin. Berarti, jangan paksa aku untuk percaya sekarang. Mereka tidak bertengkar hebat, tak ada teriakan, tak ada air mata yang tumpah malam itu. Tapi kata-kata yang tak selesai, lebih menyakitkan dari jeritan. Sudah 2 minggu sejak percakapan terakhir itu. Ara mulai menjaga jarak. Dan Raka hanya bisa menunggu dalam diam yang menggantung. Di antara ketidakpastian, Raka berdiri di depan kedai, berbicara pada barista. Ara nggak masuk hari ini juga. Barista, dia bilang butuh waktu. Katanya mau pulang kampung sebentar. Raka mengangguk pelan. Dia nggak bilang apa-apa ke aku. Naya teks, Ra. Kamu masih belum bisa move on ya? Kalau iya, temui aku. Kita bisa bicara baik-baik. Raka menutup HP cepat-cepat. Kenapa kamu gak pergi saja dari hidupku, Naya? Ara berbicara sendiri. Kenapa aku merasa capek, padahal kita bahkan gak benar-benar bertengkar? Nama Raka tertera, tapi tidak diangkat. Hati Ara dipenuhi rasa ragu. Di sisi lain, Raka berlari menuju stasiun, berharap bisa menyusul Ara sebelum semuanya terlambat. SFX. Suara langkah cepat. Kereta masuk stasiun. Raka berteriak dari kejauhan. Ara, tunggu. Ara menoleh. Mereka saling menatap, tapi mata Ara kosong. Ara, aku udah bilang, jangan paksa aku percaya. Raka terengah-engah. Aku tahu, tapi tolong dengerin aku sekarang. Aku nggak pernah balas pesan Naya. Aku nggak pernah ke dia lagi. Ara, tapi kamu juga nggak pernah bilang semua itu sebelumnya. Kamu diam, dan diam kamu nyakitin aku. Raka, aku takut kehilangan kamu kalau aku jujur. Tapi ternyata, aku tetap kehilangan. SFX. Suara peluit kereta, tanda keberangkatan. Ara berbisik pelan. Kadang, lebih baik kehilangan daripada terus bertanya-tanya kapan akan ditinggalkan. Ara naik ke kereta. Pintu menutup. Raka berdiri mematung. Hujan mulai turun deras di luar stasiun. Beberapa hari telah berlalu. Raka memutuskan untuk mengejar Ara ke kota kecil tempat ia tinggal. Di tengah derasnya hujan, ia berdiri di depan rumah tua yang sunyi. Raka berteriak di gerbang. Ara, aku tahu kamu di dalam. Tolong keluar. Ara muncul di teras, mengenakan jaket tipis. Matanya sembab. Ngapain kamu kesini? Raka basah kuyup, bergetar. Aku nggak mau kita selesai dengan cara begini. Ara, kita bahkan belum sempat banner-banner mulai.
Raka, aku udah ninggalin masa lalu. Aku bahkan blokir semua kontak Naya. Aku kesini bukan buat menjelaskan lagi. Aku kesini buat minta maaf. Ara menahan air mata. Kamu terlambat. Aku udah belajar. Orang yang bener-bener sayang, nggak perlu diyakinkan. Aku capek, Ra. Raka mendekat. Kalau kamu capek, istirahat di sini. Aku tahu aku salah. Tapi aku nggak akan berhenti memperbaiki. Ara, aku takut, Raka. Takut percaya. Takut kecewa, Raka. Aku juga takut. Tapi lebih takut kehilangan kamu. Kalau harus nunggu seumur hidup buat kamu percaya, aku akan tunggu. Ara menatapnya dalam hujan. Hening. Lalu ia memeluk Raka erat. Mereka sama-sama menangis bukan karena sedih, tapi karena lega. Malam itu, hujan membasahi tubuh dan hati mereka. Bukan untuk menyakitkan, tapi membersihkan. Untuk pertama kalinya, mereka memilih saling menetap. Raka di dapur kecil, rumah Ara. Pagi pertama bangun dan gak perlu mikirin kata maaf. Rasanya enak ya, Ara tersenyum. Memeluk dari belakang. Pagi pertama, aku gak takut kehilangan. Mereka mulai menjalani hari-hari kecil bersama. Masak bareng, Raka motret Ara saat menyanyi, dan Ara menulis lagu tentang pertemuan mereka. Ara menyanyi pelan. Kita basah oleh luka, lalu saling mengeringkan. Tanpa janji, tapi tetap bertahan. Hubungan mereka tak langsung sempurna, tapi mereka belajar saling memahami, bukan menuntut. Tak lagi berlindung dari luka, tapi menjadikan luka itu bagian dari perjalanan. Setahun kemudian, kedai kopi itu berganti nama. Ara kini tampil menyanyi seminggu sekali. Di barisan depan, Raka duduk dengan kamera kesayangannya seperti biasa. Tak pernah lepas memotret kenangan. Ara berdiri di panggung kecil. Lagu ini kutulis untuk seseorang yang tetap tinggal waktu aku pergi. SFX, gitar dimainkan. Ara mulai bernyanyi. Raka monolog dalam hati. Aku mencintainya. Bukan karena dia selalu bahagia, tapi karena dia tetap memilih mencinta, meski hatinya pernah menyerah. Hujan masih turun di luar kedai malam, tapi kini bukan lagi untuk menyembunyikan air mata, melainkan untuk mengingat semua yang indah pernah dimulai dari luka.